Peb pab no peb pab no tsis las, ces peb niam npas thiab ces peb los, Haus npias thiab haus cawv ua si na, nyob tim Hav Liab na. Yog kub nyuj na, kub nyuj na nyob Hav Liab na. Haus ua tshuaj na, cawv los kuj yog cawv tsau tshuaj thiab na, li nej pom na. Npawg Kav Lis na, yog muaj ntsis tsis tshua xob npais ces tsis kam haus na. Tsis tshua xob npais ces thiaj tsis haus na. Hnub no tuaj tim Hav Liab na, lawv ua noj lawv kuj tua ib tug nyuj no noj plig plig ua si na. Nyob tim Hav Liab na, leej twg nyob los kuj tuaj nrog peb noj. Hnub no na, hnub vas thiv na. Peb noj ua si na. Cov koj siav los? Siav los? Nyoos, nyoos. Cov no cov nyoos na. Lawv muab hau siav siav na, siav siav na, coj los keb npias keb cawv na, plab hnyuv na. Yog plab hnyuv na. Kub nyuj na. Tej me me no tso nej sawv daws saib xwb na. Cas pom tsis tau hluas nkauj li na. Hluas nkauj os. Hluas nkauj nyob Hav Liab. Tej me ntsis no rau nej saib na, ib pliag peb haus npias ces mam thaij nej saib dua na.